بسم الله الرحمن الرحيم. Баракаллаху фик, Аллах реза хуьлийла. Вай хӀинца дуккха йоцуш хьахбинарш уьш бара. Уьш Делан мостагӀий, хӀинца юкъахь нохчашна юкъахь баьржина бу уьш, баьржаш бу уьш, билггал цхьа Европера хьахаалаш ду и лазар тӀаьхьарчу хенахь. Дай цхьана цхьаберш оцу аниме цхьа ерккел цхьа ширк даржош йолла, и мультикаш, и кинош хьаьжа, цу тӀера хьаэцна бу цхьаберш и лазар. Цхьаберш оцу Европе хьалакхиъна цара чудуьллина, совгӀат ду-кх вай къоман дуй. Вай тӀелацарна, 20 шо хьалха вай тӀелацарна, цара вайна делла долу совгӀата иза тахана вай молодёжа динах яккхар ду. Динах яккхар ду, дин тӀехь сомневаться дойтуш хӀуманаш чу кхуьйсуш тахана цхьана дийнахь хила ма дац иза, тахана шаршкахьа хьалакхиъна чӀор ду иза. И чӀор тахана вайна гуш ду, Делах даьлла чӀор ду иза. Уьш я Делах тешаш бац, я элчанах тешаш бац, я вай динаха цхьана хӀуманах тешаш бац, уьш массо а агӀора вай динан Ӏиттарш еш, и востоковедаш чу кхуьйсуш йолла, и шубухӀаташ ю, и сомненеш ю, уьш ю цара юьйцурш. Цара юьйцурш кхин керла хӀума а дац, иза иблисо охьабиллина болу некъ бу иза, и цхьа некъ бу цара буьйцуш берг. И цара чу кхуьйсуш йолу сомненеш, рабынеш, вопрос рабынеш, элча Ӏарбо хилари, и цхьадолу, масалан, Ӏибадаткахьа шайн Ӏилма ца хилар ма дай иза, хӀинца Чукоткехь болуш болчу наха хӀун дан деза марха кхобуш хӀинца. Иза, ну, Ӏовдал волчунна вай динехьа хууш хӀума ду иза, но тем не менее царна ца хаьа-кх иза тахана, Дала ца делла-кх царна и кхетам. Тахана Чукоткехь волчо марха муха кхобу аьлча, цу тӀехь дукха Ӏелимашна дукха жоьпаш ду, иза охьадиллина ду, цхьа а разногласие йолуш дац, я къийсина дац. Иза царна хотя бы шайн бала а хилла чубевллехь, царна хуур дара иза. Тахана Чукоткехь, масалан, ди-буьйса ца къаьсташ йолу меттиг, я белые ночи хуьлуш йолу меттехь, я, масалан, ди доладелла, я буьйса йола ца лаш йолуш йолу меттигахьа, мархи бутт тӀекхаьчча, мархи бутт тӀекхаьчча, цара шайн уггар гӀолехь йолуш йолу, уггар гергахь йолуш йолу гӀала юй, масалан, и ди-буьйса къаьсташ йолу, гергахь йолуш йолу гӀала хьа а лоций, оцу гӀалан царна марха кхобу цара, кхин цхьа а галдаьлла хӀума дац, оцу мархан царна ламаз до, оцу гӀалан царна ламаз до цара. Атта ду цу дин, вай динехьа деана, массо а хӀуманна жоп ду вай динехь деана. Амма царна иза ца деза, царна вай ала хӀума лоьхуш бу уьш. Ала хӀума, Делан мостагӀий уьш цӀахь а баьржина, уьш Европехь а баьржина, уьш тахана, царна гӀоле дара, Дала шайна делла долу совгӀат дорка а ца дуркуш, Дала шайна делла долу дин хийца а ца хуьйцуша, шайн Дела цхьаъ веш чекхбевллехь гӀоле яра царна. ХӀунда аьлча тахана мел долу дуьне, тахана мел долу дуьне дин лоьха а лоьхуш, цӀендег леха а лоьхуш, цӀендег лехна волу саганна вай динний бен кара а ца деш зама ю хӀара тахана. Укх заманехь тахана иштта дакъазваьлла волу сага бакъволу чӀогӀа дакъазваьлла ву иза. Тахана а цунна дин ца кардинехьа, я шена кардина долу дин, бакъдерг бакъ ду, Делан дуьхьа лехна волу сагана тахана, дӀоги Салманул Фарисийн санна, Делан дуьхьа дин лехна волчунна иза миччахь валахь а и дин карор ду. Мел долу дуьне талла а теллина, Дала цо иза чӀогӀа лахарна Мединате хьа ма валлиний иза. И дин охьадурсуш йолу метте хьаваллина-кх и Салман. Масалан, боху вай. Массо а динах чекхваьлла хилла иза, мажуси динах чекхваьлла, насрони динах, массо а динах чекх а ваьлла, и дин бакъволу а доцу долу дин кара а ца дина, тахана дин доцуш волу сага, иза тахана акхаройла а, Дала Къуръан чохь билгал ма дарий, акхаройла а оьшуш ву иза. Акхаройна а хаьа ша Дала хӀун дан кхоьллина ю. ТӀаккха цунна оцу адамна ца хиъна ша хӀун дан кхоьллина ву. Ша хӀун дан кхоьллина ву хиънехь цо и къамелаш дийр дацара. Тахана Делан элчанна цхьаъ ала гӀертачий, цунна тайпана цхьаъ ала гӀертачий, иза-м бакъволу а, иза жуьгташа ца дина иштта долу хӀуманаш-м. Жуьгташа цунна цхьа хӀуъа дина, иза вуй хууш хилла царна элча. Вуй хууш хилла, и вуй хуушехьа, цхьа хӀуъа дина цу тӀера, иза къобал ца ван гӀерташ къамелаш дина цара. Кхарна иза вуй ца хаьа элча. Иза и вац аьлла убеждённо бу уьш шайна чудиллина йолу тиларчун тӀехула. Иза массо а меттехь ду и даьржа тахана, тахана Турцехь мел чӀогӀа даьржина и атеизм, масалан, массо а меттехь яьржаш ю иза. Амма тахана вайна гуш ду иза, ну, кӀеззиг хьал ду иза долуш долу хьоле хьаьжча. Тахана керста наха дине бохуш бу, тӀетаьӀӀина дине бохуш бу, а тахана цхьаболу бусулба наха и шайн дин Ӏаддитар бахьана долуш, шайн динах букъ тохар бахьана долуш, Аллахьан шукре ца хилар бахьана долуша, Аллахь Дала церан дегнаш дӀакъевлла, церан дегнаш чохь цхьа а пайда Аллахьан боций ма хиънехь, уьш шайн динах гена баьхна Дала. Цундела Делан мостагӀий хила лелаш бу-кх уьш тахана. Иншааллахь, церан цхьа а тӀаьхье хир яц, я церан цхьа а беркат хир дац, я церан тиларча яржа а яржар яц. ТӀаккха хӀунда аьлча, Уьш тахана юкъа бевлла ма бац, уьш эзар шаршкахь болх беш бу уьш. Тахана и востоковедаш дукха хан дуьйна болуш ма буй, вай дин тӀехь болх беш, и дин харц дан гӀерташ. Тахана даже бакъволу искренне волуш востоковед тахана а даже дине вогӀуш зама ма ю яра тахана. Масалан, и Делан динан дуьхьал болх бой, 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 гӀаккъали, кхин цхьа Ӏамга а ца гой, изий бен бакъо йоций хаа хуу, и дине вогӀуш зама ю яра. Тахана и наха цхьа, я шайн дегӀан лаам тӀехь бац хила безаш бу уьш, хӀунда аьлча и дин подходить деш дац царна, шен йолуш йолу уставаш санна, хьанал дерг, хьарам дерг билгалдеш, хӀунда аьлча адам хьарам, хьанал цо къастош ца хилча, акхарох тера ма хуьлу иза. ТӀаккха шен акхаро йолуш дӀалела лаьа цунна. Цундела и нах тахана баьржаш балехь а, и церан тиларча ерш елахь а гена гӀур яц церан. Церан цхьа а тӀаьхьало яц. АллахӀ Дала царна тавфикъ лур а яц, церан гӀуллакх дӀа а гӀур дац, иншааллахӀ. Я цаьрга вай дин бехьалар дац, я вай элча а цаьрга бехьалар вац, хӀунда аьлча Делан элчан заманехь гӀиртан уьш, Делан элча баьхьа а гӀиртан, Делан дин бехьда а гӀиртан, цунна хӀума ала а гӀиртан, иза боьха саго а баьхна, массо а агӀор ала йиш йолуш ду хӀума ала а аьлла, амма церан цхьа а тӀаьхьало ца хилла, цундела уьш, хӀун олу цунах, ала, тарихангахь хила а ца хилла санна дӀабевлла. Амма вай дин лаьтташ ду, лаьттар долуш а ду, царна лаахь а ца лаахь а къематде даллалц хир долуш а ду. والحمد لله رب العالمين.